Banjir nang melanda Banjarmasin sejak 14 Januari 2021 lalu berdampak luar biasa bagi warga Kota Seribu Sungai. Lantaran warga kada bisa melakukan aktivitas nang kaya biasa hingga menurunkan perekonomian mereka. Amat, salah seorang warga Simpang Layang Sungai Lulut Dalam, mengaku sudah setengah bulan ini kada bisa begawi mencari nafkah untuk anak bininya. Banjir nang melanda Banjarmasin sejak 14 Januari 2021 lalu berdampak luar biasa bagi warga Kota Seribu Sungai. Lantaran warga kada bisa melakukan aktivitas nang kaya biasa hingga menurunkan perekonomian mereka. Amat, salah seorang warga Simpang Layang Sungai Lulut Dalam, Kelurahan Pengambangan, Banjarmasin Timur, wayah takuni Prima TV baisukan Senin 1 Februari 2021, mengaku sudah setengah bulan ini kada bisa begawi mencari nafkah untuk anak bininya. Sejak banyu sungai pasang wan menggenangi rumahnya, hanya mengandalkan bantuan dari berbagai relawan untuk bisa tetap makan wan bertahan hidup bersama keluarga. Amat nang gawiannya buruh serabutan ini pun berharap bantuan akan terus mengalir dari berbagai pihak lantaran dengan kondisi banyu sungai nang masih tinggi maulah aktivitasnya terhambat karena kada bisa keluar rumah. Adakah jua pian sudah dapat bantuan? Bantuan, Bang? Ada. Dari yang di sini ke rumah? Ke rumah ada. Waktu yang ngungsi di situ sama tuh berarti makan segala macam ada dapur umum kah atau bubuhannya? Kadada, masing-masing gitu. Oh. Kalau dari luar misalnya ada bawa nasi bungkus. Ada. Ada juga berarti lah. Ada. Mang, kaya apa limbah banjir mungkin dampaknya ke perekonomian pian kaya apa mungkin, Mang? Maksudnya? Mungkin pekerjaan kaya apa, kawa begawi kah? Begawinya tak, kada kawa begawi. Oke. Itu sejak bebila yang pas yang Mulai yang tanggal berapa tuh? Awal banjir naik lah. Pas yang naik tuh mulai Kamis tuh udah kada kawa apa-apa lagi dah. Oke, oke. Apa gawiannya? Gawiannya apa, Bang? Serabutan mah. Oke. Sementara Mardia, salah seorang warga lainnya, memadahakan walaupun keadaan rumahnya digenangi banyu, namun tetap bisa bajualan. Lantaran lakinya sudah hampir sebulan ini kada bisa turun begawi akibat banjir. Pekerjaan ini dilakukan untuk memenuhi kebutuhan hidup keluarga. Hari ini berusaha pulang, ha. Nggih. Kaya apa nih, Cil, dampak pas imbah banjir nih, Cil? Bajualan kaya apa? Ya, ini pang jualannya. Marami kekanakan. Nggih. Begawian pang kaya apa? Bapaknya jangan gawian. Nggih. Itu sejak bebila tuh, Cil, yang kada Banjir kan belum mengungsi sudah banjir kami. Jadi sempat Berapa hari sampai kan inilah. Tambah sampai ini. Hitungan limbah tanggal 1 lo. Banjir tuh. Nah, hitungan sebulanan lo sudah. Kamu amun bantuan kaya apa nih, Cil? Amun di sekolahan ada pang bantuan di sini, nah, selama nang ke sini kadada pang lagi bantuannya, nah. Pas di pengungsian aja dapat bantuan lah. Waktu di pengungsian aja dapat.